Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ центрӗ, курав, ҫавра сӗтел Чӑваш Енре суйлав комиссийӗсем йӗркеленнӗренпе 30 ҫул ҫитрӗ. Культура ҫурчӗсене хӑпартаҫҫӗ, ҫулсем сараҫҫӗ, спорт лапамӗсем тӑваҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа Элӗк тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем шыв ыйтӑвне татса панӑ. Пӗр вырӑна вунултӑ ҫын Самар тӑрӑхӗнче иртекен Иволга форума чи пуҫаруллисем ҫеҫ лекме пултарнӑ. Чӑваш Ен каччисемпе хӗрӗсем унта йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян суйлав комиссийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. 30 ҫул каялла Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫӗршывӑн суйлав тытӑмне палӑртас тата аталантарас енӗпе ӗҫсем пуҫарнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче суйлав, йӑла-йӗркесем, ҫӗнӗлӗхсем тата малашлӑх ҫавра сӗтел иртрӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче курав йӗркеленӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче йӗркеленӗ курава республикӑн суйлав комиссийӗн пуҫарӑвӗпе хатӗрленӗ. Унта 30 ҫул ҫирӗп йӗркепе вӑй хуракан суйлав тытӑмӗн пур енлӗ ӗҫне кӑтартнӑ. Хальхи вӑхӑтра усӑ куракан информаци технологийӗсене тӑратнӑ. Ҫак курав ҫулталӑк вӗҫӗчченех ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев 2021 ҫулта хӑйӗн указӗпе суйлав комисси кунне ҫирӗплетрӗ. Пире ҫак указ тухни савӑнтарать, мӗншӗн тесен суйлав комиссире ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Укҫи-тенки енчен те нумаях ӗҫлесе илеймеҫҫӗ. Ҫак указ тата патшалӑхри тытӑмӗ органсем суйлав комиссине пӑхни пире савӑнтарать. Суйлав уҫҫӑн тата демократин никӗсӗ ҫинче ирттӗр тесе кашни тапхӑртах ҫӗр-ҫӗр ҫын тӑрӑшать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле пухӑннисем суйлавсене информаципе тивӗҫтересси пирки, ку отрасле цифрӑласси, ҫивӗч тӑракан ыйтусене вӑхӑтра татса парасси пирки калаҫу пуҫарчӗҫ. Сасӑлакансен право культурине тата вӗсен электронлӑ сетьсенчи хастарлӑхне ӳстересси анлӑ ларӑвӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пӗри. Чӑваш Республикинче пурӗ тӑхӑр пине яхӑн ҫын суйлав комисси системинче ӗҫлет. Вӗсем суйлавран суйлава хатӗрленеҫҫӗ, хӑйсен шайне, пӗлӳ шайне хӑпартаҫҫӗ. Ҫав комиссине, комиссисене суйлав ирттерме эпир кашни кунах пулӑшатпӑр. Вӗсемпе пӗрле тӗрлӗ семинарсем, ҫавра сӗтелсем ирттеретпӗр. Суйлав комиссийӗнче ҫӗнӗ цифровой технологисем те кӗрсех пыраҫҫӗ. Калас пулать, кӑҫал пирӗн дистантлӑ электронлӑ голосовани пулать хушма суйлавсенче. Ҫавӑнпа та ман шутпа суйлава ҫамрӑксем те нумайтарах хутшӑнасса шанатпӑр. Елчӗк тӑрӑхӗнче Владимир Николаев ку енӗпе 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Суйлав ӗҫӗнче ӗҫлеме пӗр енчен илсен питӗ кӑсӑклӑ, мӗншӗн тесен тӗрлӗ ҫынсемпе, тӗрлӗ партисемпе, тӗрлӗ юхӑм ҫыннисемпе паллашатӑн, вӗсен программисемпе паллашатӑн. Анчах та тепӗр енчен илсен ҫак ӗҫре ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл мар тесе каласшӑн, мӗншӗн тесен питӗ нумай законсем пӗлмелле. Ҫак уява кӗртсе яни вӑл суйлав комиссийӗнче ӗҫлекен ҫынсен ӗҫне тивӗҫлӗ хак панине пӗлтерет пуль тесе каласшӑн. Суйлав комиссийӗн вӗрентӳ центрӗ те шӑп та лӑп Раҫҫей суйлав тытӑмӗ 30 ҫул тултарнӑ кун хута кайрӗ. Вӗрентӳ центрӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Шупашкарта вырнаҫнӑ суйлав комиссисене хӑйсен тӗрлӗ мероприятисене ирттерме май парать. Малашне ҫак вӗрентӳ центрӗнче лару тата вӗрентӳ мероприятисем иртеҫҫӗ. Малашне ҫак вӗрентӳ центрӗ ҫамрӑксене тата суйлав комиссийӗнче вӑй хуракансене пуҫтаракан центр пулӗ. Суйлавӑн тӗллевӗ – халӑх пурнӑҫне лайӑх енне улӑштарасси, сасӑлава саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн ирттересси. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Сергей Емельянов. Хальхи вӑхӑтра социаллӑ тетелте Чӑваш Енри муниципалитетсен ӗҫӗ-хӗлӗпе туллин паллашма пулать. Ҫав ушкӑнсене интернет уҫлӑхӗнче тухӑҫлӑ тытса пыма пӗлмелле. Ку халӑхпа ҫӑмӑллӑн ҫыхӑнма, ҫынсем патне пур хыпара хитре те тӗрӗс илсе ҫитерме пулӑшать. Ҫак тӗллевпех регион ӗҫне тимлекен центрӗн ӗҫченӗсем ятарлӑ семинар ирттереҫҫӗ. Чему можно верить и чьи нововведения в огородном хозяйстве не сразу приведут к успеху. Из полторашки, может быть, и не сразу получится средства для борьбы с кротами. Хуҫалӑхра пӗр-пӗр ӗҫе тытса пыма чылай пӗлӳ кирлӗ. Вӑл тӳрех ӑнӑҫлӑ пулмасса та пултарать. Интернет уҫлӑхӗнче муниципалитет ушкӑнӗсене ертсе пыма та ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ пулмалла. Ытларах чухне кирлӗ хыпара хӑвӑрт шыраса тупма пулмасть, ҫавна пула чылай вӑхӑт иртет. Апла пулсан хӑв ертсе пыракан ушкӑнри вӑрттӑнлӑхсене пӗлмелле, кашни кӑлтӑка тӳрлетме пултармалла, хыпара шыракансем валли ҫӑмӑллӑх тумалла. Ҫакна пула, паллах, ҫынсене пуҫлӑхсемпе ҫыхӑну тытма та, хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма та меллӗ, палӑртрӗҫ семинарта регион ӗҫне тимлекен центрӑн ӗҫченӗсем. Чӑн та, интернет уҫлӑхӗн ӑсти пулма тавра курӑма аталантармалла. Ку енре тӑрӑшакансен ӑсталӑхне ӳстерме утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пиар-ӑстаҫӑсем валли ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, тӳрӗ эфир пулать. Унта тӗрлӗ ыйтусене уҫӑмлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Антонина Борова. Чӑваш Енри ялсенче культура ҫурчӗсене хӑпартаҫҫӗ, ҫулсем сараҫҫӗ, спорт лапамӗсем тӑваҫҫӗ тата ытти те. Ҫаксене пурнӑҫлама патшалӑх пысӑк тӗрев парать. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Элӗк тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем шыв ыйтӑвне татса пама пултарнӑ. Вӗсем хӑйсен савӑнӑҫне пирӗн ӗҫтешпе Анастасия Сидоровӑпа пайларӗҫ. Асӑннӑ ялта пӗр урам пулин те кунти халӑх питӗ туслӑ. 63 ҫуртра 116 ҫын пурӑнать. Унччен маларах шыв лӗкӗллӗ таса мар пулни вӗсене канӑҫсӑрлантарнӑ. Кӑҫал Вӑрманкас Юнтапасем халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарма шутланӑ. Халь пирӗн килте ҫӑлсем пур, но только шывӗ таса мар. Техника кипятильниксем пирӗн, чайниксем на киппе тулса лараҫҫӗ. Кашни виҫ кунтах лимонный кислота ярса чайниксене тасататпӑр. Выльӑхсене шӑварма аптӑрамасть-ха ӗнтӗ. Хам хамӑра ӗҫме япӑх ҫу. Ҫак шыв пӑрӑхӗсене хывнӑшӑн, ҫакӑншӑн эпир савӑнатпӑр. Шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарса лартассипе вӑй хуракан пӗрлешӳ те хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Пӗтӗмӗшле пӑрӑхсем урамӑн икӗ енӗпе 2 километр тӑршшӗ пулӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫе кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле кунта 1 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене пӗтереҫ август, август уйӑхӗнче. Ӗҫсем маларах йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ял пӗр вырӑнта тӑмасть, ҫавӑнпа ҫӗнетмеллисем, тумаллисем тата та пур. Вӑрманкас Юнтапасем асӑннӑ пуҫарӑва малашне те усӑ курасшӑн, ҫӗнӗ проектсем ҫырса пурнӑҫа кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Игорь Зверев. Запорожье тӑрӑхӗнчи Бердянск районӗнчи Осипенко ялӗнчи шкула Чӑваш Ен строителӗсем ӗҫе кӗртессипе тар тӑкаҫҫӗ. Объектра 16 ҫын тӑрӑшать. Ӗҫсене яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ графикпе килӗшӳллӗн. Электричество кӗртеҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарса хута яраҫҫӗ, шкул маччисене ҫӗнетеҫҫӗ. Газ котельнӑйӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗн администрацийӗ Чӑваш Енпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Запорожье тӑрӑхӗнче пурӑнакан виҫҫӗре яхӑн ача валли ҫуллахи вӑхӑтра республикӑра кану йӗркеленӗ, ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Хальхинче вӗсем Канаш тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Запорожье тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ ачасем ҫуллахи канмалли кунсене усӑллӑ ирттереҫҫӗ, Чӑваш Республикин паллӑ вырӑнӗсемпе паллашаҫҫӗ. Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчен килнӗ ачасем Бригантина тата Звездный лагерьсенче малалла канаҫҫӗ. Каннӑсӑр пуҫне вӗсем тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, республикӑри тӗрлӗ музейсене, предприятисене тата ытти интереслӗ вырӑнсене ҫӳреҫҫӗ. Паллах, ачасене пирӗн патра килӗшет, вӗсенчен чылайӑшӗ пирӗн тӑрӑха тепре килесшӗн. Эпир вӗсене, паллах, пирӗн патра кӗтетпӗр, малалла вӗсемпе туслашса пурӑнма хатӗр. Тутлӑ пыл, пылак шыв, квас хӗрлӗхен. Ачасем вӗсене мӗнрен тунине тата лавккари ҫӳлӗк ҫине вырнаҫтариччен мӗнле туса хатӗрленине пӑхса киленчӗҫ. Пӗлтӗртенпе нумай туристсем киле пуҫларӗҫ пирӗн пата. Вот паян пирӗн пата Бердянскран килнӗ шкул ачисем. Пире ҫак савӑнтарать. Эпир вӗсене паян вӗҫех кӑтартасшӑн. Темле пулсан та пӗрех ачасем вӗсене пӗтӗмпех интереслӗ, вӗсен пӗлес пать. Канаш округӗнче пылак экскурсинче пултӑмӑр эпир паян. Пыл хурчӗ продукцийӗнчен туса илекен продукципе ӗҫлекен предприятипе паллашрӑмӑр. Ачасене, паллах, питӗ килӗшрӗ. Пылак ҫимӗҫсем ҫисе пӑхрӗҫ вӗсем, пылак шывӗсене те ӗҫсе пӑхрӗҫ. Малалла эпир Мокрин кӗперӗ ҫинче. Ҫӳллӗшпе 20 метра яхӑн мӑкӑр кӗперӗ кашни ҫул ҫӳревҫӗне хӑйӗн ҫирӗплӗхӗпе тӗлӗнтерет. Бердянск ачисем унӑн историйӗпе паллашрӗҫ. Паянхи кунччен Чӑваш Республикинче 94 ача канса тӑван килне таврӑннӑ. Ҫак самантра чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 65 ача канать. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Енре тата 72 ачана кӗтсе илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Раҫҫейре мӑшӑрлану килӗшӗвӗ тӑвакансен йышӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсет. 2022 ҫулта нотариат ӗҫченӗсем 107 пин ытла килӗшӗве тӗрӗслесе ҫирӗплетнӗ. Кӑҫалхи ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче вӗсен шучӗ 22 пин яхӑн пулнӑ. Мӑшӑрлану килӗшӗвне ӑҫта тата мӗнле йӗркелемелле? Кун ҫинчен тӗплӗнрех «Гарант» компани каласа парать. Мӑшӑрлану килӗшӗвне патшалӑх шайӗнче регистрациччен те, мӑшӑрланӑ тапхӑрӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ҫирӗплетме юрать. Ӑна ҫырса ҫеҫ йӗркелеме пулать. Вӑл нотариус тӗрӗслевӗ урлӑ та тухмалла. Ҫак йӗркесене пӑхӑнмасан килӗшӳ юрӑхсӑр шутланать. Мӑшӑрлану килӗшӗвне шантару хучӗпе ҫеҫ тума ҫук. Ҫак документа ҫирӗплетнӗ ҫӗрте икӗ енӗн те пулмалла. Вӗсен килӗшӳре алӑ пусмалла. Контракта виҫӗ экземпляр туса параҫҫӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ мӑшӑрсене валли, пӗри вара нотариуса тӑрса юлать. Палӑртмалла, юлашки ултӑ ҫулта мӑшӑрлану килӗшӗвне тӑвакансен шучӗ 67 процент таран ӳснӗ. Ҫак документа йӗркелес кӑмӑллисен нотариус кантурине е уйрӑм нотариус патне ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев. Вӗрен мӗн чухлӗ явӑнсан та вӗҫӗ пулатех теҫҫӗ халӑхра. Чӑваш Енре Шупашкарти Ленин район сучӗ коррупци преступленипе айӑплӑ йышӑну тунӑ. Мускаври налук тытӑмӗнче ӗҫленӗ хӗрарӑма ҫичӗ ҫул ҫурӑлӑха ирӗкрен хӑтарнӑ. 2021-мӗш, 2022-мӗш ҫулсенче ҫак хӗрарӑм икӗ ҫын пулӑшнипе Чӑваш Енре вырнаҫнӑ пӗрлешӳ ертӳҫинчен кулленех сӗтев илсе тӑнӑ. Ертӳҫӗ Мускаври налук тытӑмӗнче регистрациленесшӗн пулнӑ. Тӗллеве пурнӑҫлас тесе вӑл икӗ ҫул налук тытӑмӗн ӗҫченне укҫапа савӑнтарнӑ. 24 уйӑхра 950 пин тенкӗ пухӑннӑ. Саккуна пӑснине иртнӗ ҫулта пуш уйӑхӗнче тупса палӑртнӑ. Хальхинче ӑна Мускавра 350 пин тенкӗ сӗтев панӑ. Ҫак вӑхӑтра ӑна шӑпах Раҫҫейри Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн тата Раҫҫейри хӑрушсӑрлӑх федераци тытӑмӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ҫаклатнӑ. Шупашкарти Ленин район сучӗн йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ. Сӗтев илме пулӑшакансене пӗрне тӗрмене лартмасӑр айӑпланӑ, теприне штраф тӳлемелле тунӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн следователӗсем ултҫӗр ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен тӑватҫӗрӗшне вӗҫленӗ, ӗҫсене суда янӑ. Кун пирки коллегин анлӑ ларӑвӗнче пӗлтернӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн следстви органӗсен ӗҫченӗн кунне халалласа йӗркеленӗ. Саккун пӑсакансене тупассинче криминалистика уйрӑмӗн ӗҫченӗсен тӳпи чылай пысӑк. Шӑпах вӗсем хутшӑннипе кӑткӑс та пӑтрашуллӑ йӗркесӗрлӗхсем уҫӑмланаҫҫӗ те. Сергей Смирнов следстви комитетӗнче 12 ҫул вӑй хурать. Вӗсенчен иккӗшӗ криминалистика уйрӑмӗнче. Ачаранпах тӗрӗслӗхшӗн ҫунакан каччӑ хӑйӗн пуласлӑхне юридици тытӑмӗнче кӑна курнӑ. Халӗ вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн следователь-криминалисчӗ. Хӑйӗн тивӗҫне вӑл яваплӑ пурнӑҫлать. Иккӗленӳллӗ ыйтусене Сергей аслӑ юлташӗпе сӳтсе явать. Анатолий Киселев ку тытӑмра 16 ҫул вӑй хурать. Шкулта чухнех право, обществознани предметне килӗштерни ӑна кунта илсе ҫитернӗ. Вӑл та следователь-криминалист. Ку вӑхӑтра темле йӗркене пӑснӑ тӗслӗх курнине те калать. Ҫапах та ҫул ҫитмен ачасен вӗлерекенӗсене тупни халӗ те унӑн куҫ умӗнчех. Кӑҫал та вӗсем пӗр преступлени кӑна уҫӑмлатман. Пуш уйӑхӗнче Шупашкарта 38 ҫулхи хӗрарӑм ҫухалнӑччӗ. Унпа пӗрлех хӑй ҫӳренӗ машини те таҫта кайса кӗнӗ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсемпе криминалистсем те ку ӗҫе пикеннӗ. Автомобильне тупнӑ, кайран вара хӗрарӑма вӗлерекене те. Примерно место скажите, мы куда прибыли? Пруд или озеро недалеко, поселок Явушин. А чем душили вообще? Скотчем. Сӑмах кунта ҫынна пӑвса вӗлерни пирки пырать. 2000-мӗш ҫулта укҫа вӑрлас тесе арҫын хӑйӗн юлташӗсемпе тепӗр ҫынна ҫак пӗве патне илсе килнӗ, шывра путарнӑ. Вӑхӑт чылай иртнӗ пулин те саккуна пӑсакана криминалистсем тупнӑ. Сергей Смирновпа Анатолий Киселев хӑйсен ӗҫне питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсем уява килнӗ евӗрех ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫе юратсан кӑна вӑл пахарах, ҫынна усӑллӑрах пулӗ, палӑртаҫҫӗ следстви органӗсен ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Фристайл. Фристайл спорт тӗсӗпе кӑсӑкланакансем валли ҫӗнӗ сноупарк. Вӑл кӑҫал хӗлле ӗҫлесе каймалла. Республикӑри Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче тӗрӗслевпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров, фристайл федерацийӗн президенчӗ Валерий Васильевпа тата ытти хӑнасем пулчӗҫ. 55 метр сарлакӑш, 25 метр тӑршшӗ. Шӑпах ҫакӑн пысӑкӑш аэроминтер вырнаҫтарнӑ ҫак спорт лапамӗнче. Ӑна тӗрлӗ шайри хысна укҫипе усӑ курса туяннӑ. Уйрӑмах Раҫҫей Патшалӑх Думин комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков ку енӗпе пысӑк тӳпе хывнӑ. Хӑвӑртлӑх илмелли трасса валли те ятарлӑ виткӗҫ пулӗ. Чӑрмавсене парӑнтармалли вырӑна та туса пӗтернӗпе пӗрех. Канат ҫулӗ ҫак парк илемӗ пулса тӑрӗ. Унӑн тӑршшӗ 340 метр пулӗ. Ӑна хута яма мӗн пур техникӑна туяннӑ, кӗҫех ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Big Air, Slope Style, Ski-кросс тата ытти енӗпе тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пултарӗҫ йӗлтӗрҫӗсем. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене йышӑнма пултарӗҫ ҫак спорт паркӗ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров кунти ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Борис Андреев. Палаткӑсенчен йӗркелекен лагерь, проект хӳтӗлевӗ, вӗренӳ тата культура программисем. Самар облаҫӗнче Иволга форум малаллах пырать. Вӑл Раҫҫейӗн 70 ытла регионӗнчи 2000 ытла ҫамрӑка пӗрлештерет. Уй-хирти фестивальте Чӑваш Ен чысне 88 яш-кӗрӗмпе пике хӳтӗлет. Вӗсем вӑхӑта мӗнле ирттернине тата ҫамрӑксен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Ҫак кӳлӗсен ҫумӗнчи уй-хире пурнӑҫа, тавралӑха лайӑх енне улӑштарас тӗллевлисен вырӑнӗ тесе калама та пулать. 2013-мӗш ҫултанпа вӑл ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар ҫамрӑксене пухать. Кӑҫал форума лекме уйрӑмах йывӑр пулнӑ. 32 пин заявкӑран 2 пин ҫамрӑка ҫеҫ суйласа илнӗ йӗркелӳҫӗсем. Эпир кунта Иволга форумне килнӗ калаҫма, вӗренме, ытти халӑх ҫынсемпе паллашма. Кунта питӗ илемлӗ. Ку опыт тата знани пире малашне питӗ кирлӗ пулать. Паллашу, туслашу, юрӑ-кӗвӗ саманчӗсемпе пӗрлех форум чи пултаруллисен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ паракан икӗ конкурс ирттерет. Унта Раҫҫейри ҫамрӑксем пин ытла пуҫару сӗннӗ. Вӗсенчен 35-шӗ финала тухнӑ. Чӑваш Ен хастарӗсен икӗ проекчӗ те хӳтӗлеве тивӗҫ пулнӑ. Яш-кӗрӗмпе пикесем хӑйсен тӑван тӑрӑхӗ ҫинчен те каласа параҫҫӗ. Пирӗн регион килен-каяна Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттипе тӗлӗнтерет. Пирӗн шатера кӗрсе тепӗр халӑхсем ӑна курса савӑнӑҫлӑ савӑнӑҫлӑ пулса каяҫҫӗ те унпа ӳкерчӗк тума шутлаҫҫӗ. Эпӗ «Голос молодежи» направленинче хутшӑнатӑп. Эпир унта тӗрлӗ законсем улӑштарма е ҫӗнӗрен тытма вӗренетпӗр. Тӗслӗхрен, эпӗ предпринимательство направленийӗнче «Молодые предприниматели» проект ҫырса патӑм. «Иволга» форум Чӑваш Ене ҫитӗнӳсем те илсе килнӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем халӑх тумӗсене халалланӑ конкурсра пӗрремӗш пулнӑ. Форумӑн чи лайӑх юмахҫисен ӑмӑртӑвӗнче вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Александр Игнатьев виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха, умра ҫӗнӗ конкурссем. Эп кун пек палаткӑра пурӑнни вӑл пӗрремӗш хут мар. Манӑн пек форумсем тата пулнӑ, эп пурӑнса курнӑ, маншӑн пӗрремӗш хут мар вӑл. Кӑштах йывӑртарахчӗ килсессӗнех, кайран вӑхӑтпа кунсем иртсессӗн уже хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Пире кунта питӗ тутлӑ апат ҫитереҫҫӗ, тӗрлӗ конкурсный программӑсем ирттереҫҫӗ. Эпир кунта катерсемпе те ярӑнма каятпӑр, пире питӗ килӗшет кунта. Ҫамрӑксем ирхине, кӑнтӑрла пӗлӳ илсе аталанаҫҫӗ пулсан, каҫсерен вӗсем концертсене хутшӑнса чунпа канаҫҫӗ. «Иволга» форума утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Солнечная Чувашия! Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.